Ilizwi lakho linamandla, ilizwi lakho liyaphila. Thetha Nkosi yami kwakunye nathi ngale mini namhlanje. Ngifihla Nkosi yami umeleze, bakumsimelele enza ukuthi ngibambelele kuwo. Thandamisa Nkosi yami isandla sakho. Ngifihla mina Nkosi yami abantwana bakho thethe kwakunye nawo ngokwendlela ufuna uthetha kwakunye nawo. Banathi emzali Yesu Kristu ngicela ngithandaza. Amen. Amen. Ngiyakubulisa nonke kokhona ngelithi igama lomveli wethu Yesu Kristu. Amen. Amen. Namhlanje siya kwincwadi kaMark chapter 1 uverse 10, 11 and 12. Mark chapter 1 verse 10, 11 and 12. Sakugqiba siye ke ngoku kuMatthew chapter 4. Andifuna siqale apha kuMark. Mark chapter 1 verse 10, 11 and 12. Ibandla lithi amen xa Amen. So ufunde ngolu hlobo uthi, and immediately coming up from the water he saw the heavens parting and the Spirit descending upon him like a dove. Then a voice came from heaven, "You are my beloved Son, in whom I am well pleased." Immediately the Spirit drove him into the wilderness, and he was there in the wilderness 40 days, tempted by Satan, and was with the wild beasts. And immediately coming up from the water, he saw the heavens parting, and the Spirit descending upon him like a dove. Then a voice came from heaven, "You are my beloved Son, in whom I am well pleased." Immediately the Spirit drove him into the wilderness, and he was there in the wilderness 40 days, tempted by Satan, and was with the wild beasts. Amen. Siyamuke ngoku from uLuka siye kuncwadi kaMark chapter 4. Apho sizawumva uba ongenawo wamthemtha njani. So xa sifika kuncwadi kaMatthew chapter 4 uverse 3 uthi,
the tempter came to him, he said, "If you are the Son of God, command that these stones become bread." If you are the Son of God, command that these stones become bread. uThixo ebesandothi uSathane ngiyithanda iversion kaMark because iversion kaMark ithi you are, unlike uMatthew othi this is my beloved son ngongathi uthetha nomuntu wonke uyamazisa, but uMarko yena uthetha ngongathi ungqala yena uba you are my beloved son. So uthi xa ndiyithande ke ngoku le version kaMark sandotsho uThixo kuye, and then immediately umoya wakhe wamsenhlaba. He is in the wilderness by the will of God to be tempted ngongendawo. If we are uyijonga ufutshane, iba ngathi uSathane apha is challenging i-identity kaYesu Kristu. If you are the Son of God, do this. But xa uyiqhubulula usehla ngayo, in fact, it is challenging the faith kaYesu Kristu kumazwi athethwe nguThixo. It is challenging whether or not he believes xa uThixo bethe, "You are my beloved son." Because if akawakholelwa lo mazwi, whether or not anyanisekile, awathethi into kuye. And therefore akazuzazi uba ngubani. And xa engazazi uba ngubani na, a plethora of possibilities zikhona. Kulapho ke ngoku uSathane angena khona kuloo gap yoba akakholelwa elizwini likaThixo. Siyibona lento ivela elubala uncwadi kaGenesis chapter 3. Encwadini kaGenesis chapter 3, we can go together. Siye kuncwadi kaGenesis chapter 3. Uba kwenzeka ntoni xa sithe asakholelwa ezintweni uThixo azithethayo ngathi and what he is relating to us. Uthe uThixo chapter 2 kaGenesis verse 17 uthi, "But of the tree of the knowledge of good and evil you shall not eat, for in the day that you eat of it you shall surely die." Afike yena ngendawo efika naye buza lambuzo bengathi uSathane, ba uThixo betshilo nanyani, Thixo betshilo nanyani, so that uba awuqinisekanga okanye you don't have faith emazwini kaThixo that into ayitshileyo it is asinamva asinamphambili. Hence I guess that's why sithi akafuni into yongezwayo nesuswayo elizwi lakhe, because it is zakhe lanele. Right? So uthi xa ifikayo kuye, and the serpent xa ufunda kuverse 4 uthi, "The serpent said to the woman, you will not surely die." Uchallenge amazwi ebethethwe nguThixo earlier njenga kuMark. Ebetshilo uThixo uba ngokutya emthini we-knowledge of good and evil you will surely die. Ufika yena ngongathi his version of things ingcono kunale kaThixo. Uthi, "You will not surely die, for God knows that in the day you eat of it, your eyes will be opened and you will be like God, knowing good and evil." Genesis chapter 1 uthi uThixo xa ethetha naye athi masenze umuntu ngokomfanekiso wethu. Ebesefana naye akazuthi ngosi ke atye the fruit ekuthiwe makangayityi atsho ngokwafane noThixo. But uThixo besetshilo kuGenesis chapter 1 verse 26 wathi masimenze umuntu ngokomfana nathi ngokomfanekiso wethu. Ogqiba yehla ithi nyhani wamenza ngokomfanekiso wakhe. So because khange akholelwe kulo mazwi wawangabaza uye wangena ke ngokuSathane egephile kwenzeka okwenzekayo. Uthi uThixo xa evayo uthi, "What is this you have done?"
ibiyintoni utya a fruit? Ibiyintoni? It's nothing but just a fruit, Thixo. But what is this you have done? Because amehlo akho wena ajonge apha kufitshane awuboni unyana kaThixo xa kufuneka ehlile ahamba ayojinga enqandezweni. What is this you have done? Akwaba ukholo lwethu kumazi kaThixo could stand regardless. Sibuyele back kuYesu Kristu. USatan une-experience, right? Genesis chapter 3. He has experience under his belt. Une-confidence. Uyimuche. Uyamazi umuntu. And also, uba siyakhumbula, akho muntu who has come into the world and has been able to stand phambi temptations zaSathane angoni. Sonke sonile. Uthini uThixo. So he comes with that confidence. And on top of that, no, he will custom make the temptation to what you need. You have the desire. And when he gets an opportunity, we are saying, Jonga, umlindi uEfa abekude nomyeni wakhe and wasebenzisa elathuba. Now, the circumstances that surround you, uYesu Kristu, are allowing of ucingwa by yena. It's the perfect. It's the perfect opportunity because you cocktail yezinto zonke. Okokuqala, wamuyisa umuntu egadini in his perfection. Mental faculties zika-Adam no-Eva zazi without corruption. But yet, baye bawa esonweni, they were convinced ngamazwi kaSathane, badela ilizwi likaThixo, bawa esonweni. Now, uYesu Kristu yena has inherited inyama yesono, right? So uYesu Kristu has inherited inyama yesono okokuqala. And okwesibili, uzifumana esentlango, engakhange atye for 40 days and 40 nights in the presence of wild beasts. He is tired. Inyama ilento iyo. It's the perfect opportunity for I'm leaving, I'm weak. With a backhanded solution. In that, even on that discernment, you might find yourself thinking, well, command these stones that they become bread. The circumstances right now, is it he was guys who Christ right now, is it they mean nothing to anyone. He can build the case at just turn the stones to bread. Just turn the stones to bread. It's the consensus. Ongathi uza nesisombululo semeko akuyo zange nayiphina yini zange noma ngayirepisha igitarishe ivakale kamandi abe eloquent zange ungayibona wena apha kufitshane ongathi ewile lothe zange. Because inzima into esithele ngapha. What is this you have done? Zange akakhathalelanga namnye wethu. Akanaxesha lethu. His sole purpose ukusiwisa. Futhi masesingawa sibe sesoneni ogqiba sibe sesibulalela apho.
uYesu Kristu, he understood who he was. Enokholo umazi athetha uThixo. Masiyeke uba wayetshilo before. I want us to focus on ebetshilo chapter 1 verse 10. What you are, my beloved son. Uyazazi ngubani. I don't need to turn. I cannot do weird. Ndiyazazi uba ndingubani. Ndiyazazi mna uba ndingubani. Akadingi ukutshintsha amatye abezizonka because he knows himself. And also he understood into wayenza uSatan, because wayenza ngongathi disguise himself ngongathi uyigelosi yokukhanya, but then he understood what stands in the balances. The redemption of humanity. Ixhomekeke kwimpendulo yam kulo mcelimngeni wenziwa nguSatan. Because had he done like Satan, he would have been exiled. I do not know what the implications of that. We would have been separated with people for naphakade. But uthi Ellen White, his self-control was stronger than death. I am not going to go against what God has said. And in my title is good enough for me. And this is and uthi xa imphendulayo, uthi kuye, let's go back, Matthew chapter 4. Uthi xa imphendulayo, chapter 4 verse 4. But he answered and said, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Right? Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. I'm going to present change strategy. Objective is still the same, but now I change the strategy. Then the devil took him up into the holy city, set him on the pinnacle of the temple, and he said to him, if you are the Son of God, throw yourself down, for it is written, you shall not give his angels, he shall give his angels charge over you. In their hands they shall bear you up, lest you dash your foot against a stone. What does Paul say? And now he realizes ubana uYesu Kristu impendulo yakhe uthe it is not by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. He realized that to quote it and and now ususa because they took command the stones that they become bread. But now if then it means you are the Son of God. His sonship, uThixo, is based on conditions also in Satan's bekalo. Uthi yena siphose. And then if ugamile, then uThixo wakho. He places the conditions yena njengoSatan. But also he realizes uYesu Kristu uba he does not just say it uba asiphinga songa sodwa, but by every word that proceeds from the mouth of God, because
okokuqala umile kumazi uthetha kuThixo. So he doesn't just say ngomlomo wakhe uba we live by amazwi uThixo. He doesn't just say that ngomlomo wakhe, but his actions zingqina loo nto. Futhi naxa emphendulayo esithi kuye, you shall not tempt God. Uthixo akaliwa. I don't unnecessarily take myself ndizibeke endleleni yengozi and then presumptuously ndilinde uThixo uba akandisindise. What if akhamba kusindise? What then? Because ngokuthatha ubomi bakho ubeka endaweni entende. What if he does not save you? What if akuziphoseni kwakho akakhanga ukukhala? But we believe in him. Ongathi usigangile okusindikayo. Ngelishwa lokholo nangolwazi kuye sesigangile. Our sonship to him, I didn't prove whether or not usigangile, whether or not his circumstances ezizibonayo ngelishwa lenyama. Uthe umama xa ethetha efunda ibali labantwana, uthe uThixo akhange baphumise on the other side of the land eyayilula okoyijonga. It was convenient xa uyijongayo ngelishwa lenyama, but the danger that was there hleze ibajikise. And then he's like, I will take you through le ndlela enzima. Where xa uyijonga ngamehlo enyama ungabona uba it doesn't make sense. It doesn't make sense. But uThixo wazi konke. uThixo futhi, whose objective is to save your life, ukukhupha entlalo is the only way. And therefore, if uThixo uthi masiphume ngentlalo, bazalwane masiphume ngentlalo. Yes, ma'am. Because uThixo utshilo. And you realize ubunzulu bokholo umKristu. It's ifana like not ukukholwa ngathi ukholo but ukholo kuye. Our faith in God, because singakholelwa ezintweni ezininzi. Abantu abaphandle bakholelwa ezintweni ezininzi, but olwethu ukholo thina is rooted in Jesus Christ. Oh, yes. Therefore, ukholo umKristu is as important and imperative and significant njenge oxygen on your lungs. Because ngaphandle kwalokholo we choke and die. You realize this uMasibayeni still. Sithi xa sifika Exodus chapter 3, sidibana noThixo giving a mission uMoses esithi hamba uyokhupha abantwana bami eyiphutha where they were slaves. Umnika le mission, right? Emveni bewaprofeta uAbraham wathi kuye, they will be slaves in Egypt for 400 years. So now ixesha lifikile uba mabaphume bayezolidinga. Wayethe kuAbraham bazoba zislaves for 400 years, but after 400 years they will come back. For I give this land to you and your descendants. Right? For inheritance 400 years ago. Because Moses yobakhuphe iphutha. Ubizwe ngegama lawo more than 400 years ago. Afika uMoses abakhuphe, they go through the wilderness. Bathi xa befikayo kwi-borders, we know what happens. Ziyathunywa izipayi, zihambe ziyobona, zifike zibone isichitha ikhona. Emehlweni abo, awabo, khange luthithile. Emehlweni abo bathi, we are like grasshopper. Boyika, bamlibala uThixo nobukhulu bakhe. And they lost their faith in God because kakade isiXhosa sithi isisila sehombe sibonwa mhla uzawuvela ubumephi noThixo wakudibana negiants.
izawuvela imeko yakho uba ithini. Ababona i-giants and they rebel against God. Laa mhlaba wasobizwe ngabo, it was theirs. But the requirement was that babe nokholo kuThixo uba uthe ngowethu, regardless of the circumstances esizibonayo nongathi oyi-obstacles ezime endleleni yethu, uThixo sinikile wathi ngowethu, therefore ngowethu. We don't know how we're going to go in. Asiyazi uba sizayi-inherita njani, asiyazi uba also sizawuphumela njani kwezi giants, but uThixo utshilo wathi ngowethu, therefore ngowethu. And also indlela yoba sizawungena njani kaNani yeyakhe. Usithwele kakade ntlango. His requirement of faith, it was not unprecedented. Khumbula ukhona ii-plagues ezi-10 before baphume yiphutha ezingakhange, they were untouched by those plagues. Abanye abantwana around them amayiphutha ade aswelekele by their firstborn, bona baphuma untouched by the plagues. Bathi bemveni koba bephumile, uThixo uthi uzamkhokela by a pillar of cloud and fire. Ogqiba kwakhe aphathe the Red Sea. Nento phatha kwe-Red Sea ndiyiva ngoyifunda. Andizange ndayibona, I don't know what it means. Andiyazi yenze kanjani, but bona they've got to walk through. Uthixo aphathe i-Red Sea. Ogqiba uThixo abonke ngemana. Abaselise the bitter waters of Mara. Before your bafaka eyiphutha, miracles don't change umuntu. Sibona ngamayiphutha, miracles do nothing for anyone. Therefore we do not put it upon that uyenza, because the miracles don't do anything for anyone. Because kaloku uba miracles bekukhona ibangela beqhathula. But guys, the entire generation was rejected. The entire generation can't be called uThixo, despite izinto uThixo ayewazenza phambi kwabo. uYesu Kristu kuphela. uYesu Kristu kuphela, because uba ukholo lwethu lungqine efeni uThixo kukho izinto azenzayo usezawungazenzi. Uzawuthini ke ngoku ngaloo mini? Ithetha ntoni loo nto kuwe uThixo ngemina ngasenzanga ezinto wena uqamelele ngazo? Uyatshintsha uThixo bakhe. They get rejected because they did not meet the requirement. Your call, if I can't sit kuwo, ukholo kuye is like oxygen to our lungs, because we will choke and die. Sizawurejectwa. Uthi a new generation, abantwana benu uthetha ngabo ngabo abazawungena, no Caleb, no Joshua, because babe nokholo. Despite what we can see, despite what they could see, it takes ukholo to possess even the things uThixo asesinike zona. Like Anna is saying, "400 years ago, more than 400 years ago, I give this land to you." And they say, "Yeah, but to possess it, hallelujah." Some you are wandering in this desert for 40 years because we are refusing to believe in God. We find ourselves of meaningless, without purpose. We're passing fads. Because the other sizazi masingobani. Then uzazi ungubani akukhoyo ulakuye khona. Ulakubhalele khona. Le nto lapha phambi kwakho uzazi ufuna ntoni mos. Yile nto ifunayo. And lo Satan unamacebo and things to do for abantu abanjani. A long list of what he can propose akunike to do. Awuzazi ungubani mos wena.
awuzazi ukuthi so kwani ngathi they were rejected. They were rejected because bathe ngokubona ubukhulu bengxaki, ubukhulu be-obstacles. They rebelled against God. Bamshiya. God ikhona indoda athi uYesu Kristu xa ebona ukholo lwayo athi I have not found such faith even in Israel. Centurion. Xa igulelwa ngumkhonzi wayo ithi you don't even need to come. Awudingi nomseza amanzi, awudingi nombamba isandla. Because landele lona. Thethizona Thixo. And nakathandabuza athi mhlawumbi uyawuphila uthi and my servant will be healed. Akathi hleze thethizwana and he will be healed. Because uyakhumbula uJohane chapter 1 verse 1 uba in the beginning was the word and the word was with God and the word was God. All things were made through him. Uyakhumbula emile kwinsunguzi yokumnyama kaGenesis chapter 1 ebiza konke ngelizwi let there be. And nothing could stand in the way of that let there be. UThixo ebiza konke into be. And that was, and uthi yalaza lo lizwi. Lena kaGenesis chapter 1. Therefore thethizwana Thixo and he will be healed. Ngoba mna I believe. Mna I believe. You don't need to prove anything. NjengoThixo. UnguThixo umnyama ubomvu. UnguThixo usehla. You don't need to prove anything. Akho ungayenza engenza ube uThixo more than you already are. UnguThixo. Sithi xa siwubona umfanekiso wegolide uqingiwe usitho wonke umuntu makaqhubute ngedolo phambi komfanekiso. And then if we Hebrew boys asizukwazi. Not because they are proving uba khona uThixo azawuyenza, but because ikhona uye address uThixo le situation. Exodus chapter 20 uzungabi naThixo wami. Uzungabi naThixo wami. Therefore, what you are challenging is regarding, and you are calling now njengonyana kaThixo, believing in that word uba mangenze le nto uthi wena mandiyenze. Uthi ndizawubasa umlilo ndiniphose emlilweni. Oh bathi we won't. Asizuqunda because uThixo uthe singayenzi. Whether or not we are supposed emlilweni. Asizuqunda. And he velo lokungani. And athi ke ngoku uye noma khanga sindise. Ayizitshintsha. Noma khange asindise akaziyeke uba and asingeni with the hopes that he will save us. Sima uzawusiphosa because yena uthi awuzuba naThixo wami ngaphandle kwami. Therefore there's a quantity kuphruva. UThixo uyabasindisa. But ube khona ngamsindisiyo yena. Ngonyaka ka-1415 nge-6 kaJulayi uJohn Huss waseBohemia. He was one of the ancient reformers. Ubizwa a heretic because the Bible, which is the word of God, is the ultimate authority. Therefore, bambiza heretic. Kuthiwa uzawufakwa emlilweni if he doesn't repent. Backspace, delete, recant.
authority of God. And you know that fucking is not even relevant to this. Like it's not relevant. What's relevant and is that now it is like is the ultimate authority. Therefore, mayenzeke uyachiswa ephila asimboni Yesu Kristu vele empilweni emsindisa njenge-Hebrew boys but yena wanqona etshela his convictions nokholwa nalo uYesu Kristu uThixo wakhe. Etshela nokholo analo uThixo wakhe. Does then God stop to be gracious and merciful and loving because utshe wanqonqa uJonas utawuzange kuvakale lesikhala? Son of the loving God, have mercy on me. He sang that song because wabona amehlo akhe abona that glorious morning lamina uthaphakame emikhayeni ehle umaxhoba yakhawuleza zangakhale wacula ingoma because even though ukholo lwakhe lwamfaka kule situation, it was worth it. And uThixo akayeki uba merciful and gracious and loving. Also, ndula ngebhayibhayi si nangefosethu. Akumandi uba the God on the mountain is still God in the valley. Sidlula kube mandi when izinto zisesentabeni. Uba uThixo nathi asisentabeni futhi simve nathi uba uThixo nathi. Until your life circumstances now do you believe about gracious and loving now when your life is in the bed? Namhlanje uthi uThixo kholwani wherever that takes you, whatever the shape that takes, but uThixo kholwani because uyasikhathalela. Andizawuhlala phansi uthetha amazwi amandi uPawulos kwincwadi kaRomans chapter 8 uthi, what then shall we do? Or shall we say, what then shall we say to these things? If God is for us, who can be against us? Who can separate us from the love of Christ? Shall it be tribulation or distress or persecution or famine or nakedness or peril or sword? As it is written, for your sake we are killed all day long. We are like sheep accounted for slaughter. Yet in all these things we are more than conquerors in Him who loved us. In all these things we are more than conquerors in Him who loved us. In all these things we are more than conquerors in Him who loved us. No, I know we are more than conquerors in Him who loved us. For I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any other thing created shall be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord. In all these things we are more than conquerors in Him who loved us. In all these things, in all these
uThixo ngasinceda. Umthandazo wethu ube help me with my unbelief. Help me with my unbelief. Because ime endleleni yosindiso lwami. Help me with my unbelief. Uthi uPawulos xa efika esiphelweni sobomi bakhe athi, I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Confidently. Confidently. I have fought the good fight. And fighting is not pretty. Ulwa akubi kuhle. Akukho soft, akukho cute, akukho demo. Akuliwa kuyabilwa. Hathise utyilike. Wehleze ndakeni. But I have fought the good fight. I have finished the race. Because zonke uThixo izinto ebendizele zona ndizenzi. Kuthiwa goyile. Kuthiwa goyile. So akwaba singahamba. Izinto uThixo asibizele. And ngokholo. Because uyakhumbula ngokuma kwa-3 Hebrew boys uye waguquka ukumkani. Hleze ngokuma kwethu ngokholo. Abanye abantu ngebaguqukile balapha. Abekho lapha because kwezindawo kule ndawo uThixo akubeke kuyo, indawo uThixo asibeke kuzo sihlekisa ngaye, sithengisa ngaye. Uthi xa kufuneke sime we blend in. When you were supposed to make an impact, ukufungathise into kulo. Uthi ngomona omnye oguqukayo, the heavens rejoice. Don't take for granted small numbers. Ngomono kulanda wena ukuyo mhlambi incinci uyayidelela uThixo kubeke phayana ngembali. I have finished the race. I have kept the faith. Akwabela umazwi nathi singabathetha njengoPawulos xa sifikayo isiphelweni sobomi. Thixo andisikele. Amen. In order to impact eyiyo ebantwini akwazi ukuthi xa singelela dadewethu ngokusiphakamisa kangaka izindwendwe zethu nebandla liyakhumbuza ukuba ngomso sine-day shop sithunyiwe sonke silapha lonke ibandla umntana umuntu omdala utata umama sithunyiwe ukuba sivakalise isidima sikaThixo. Isidima sikaThixo siyidokasi sisivakalisa ngale big shop sizoba nayo. Siyabona iweza iyatshintsha, iclimate iyatshintsha. Abantwana bakaThixo bayagodola. Abantwana bakaThixo batshelwe abanazinto. Abantwana bakaThixo baphangela. UThixo sizandla zakhe. Singamehlo akhe, sizinyawo zakhe. Athi umbhali wengoma, it takes your hands and your heart and your heart. Yes, it takes everything to serve the Lord. As the soil you are,
phakathi ulindele abantu abondlekileyo, ulindele abantu abazizandla. UThixo kule vesithi usipleyise for thina ukuba sibe zizandla zakhe, sibe ngamehlo akhe, sibe yinto yonke, sambathise abantu bakhe. Kukho umbuzo okanye i-declaration ezawuthethwa ukuba ndandilambile, ndandibhodoma, nandombesa. Kule weekend ibandla sivile ibandla ukuba sizoba zizo zandla ezombesa abantu kule ngqondo. And by the way, bandla namhlanje sabona kuyo abandla kancinci, siku-90 degrees namhlanje, sinemvulana 70% degrees, but ngomso akukho mvula. It gives us a chance uba sizeni sonke abantwana bakaThixo bazoba asinamvula ngomso. I-temperature yethu amaqondo ubushushu ethu ngomso aku-21 degrees. The-temperature emandi kakhulu ukwenza lo msebenzi. Ngoba bekuthetha kakade but eyangomso iyasivumela uba sikwazi uzofika sonke khona ukuze abantwana bakaThixo bancikiswe. Sizawuthi ukuyivala inkonzo yethu sithuleni sonke amathuba bethu kunumber 45 asithuleni ngudlamko olukhulu.